Inkhawm ṭanzai hei rel ta ngei ta. Vawizan a ei hun hmang dan ding tiem langna nei hmasa ngei tih. Meeting chairman Pu Hmingchungnung, ṭantu Pi Vanlalnghak, thawlawm inhlantu Reverend T. Remthang Hrangchal, Christian Ṭhalai Pawla inthokin hla pahni ngaithlakna nei ta. Chu baka chun Nicole le ruolhai request um leiin inpakna hla ei ngaithlak bawk ding a nih. Chun vawizana Pathien thu mi hriltu ding Upa Lalnuntluong Faiheng ning a ta. Benediction mi hriltu ding Reverend Lalramlawm Inbun a ni ding a nih. Pathien thutak tiemna le ngaithlakna hmasa hang nei tih. Chun Pathien lunginsietna chu ṭhathnempui loa in hmu nawna dingin ama thawpuiin ka ngen cheu a nih. Hun lawmuma ka ngaithlak che a, sandamna nia ka ṭhangpui che, a ti si a. Ngai ta u, tuhi hun lawmum chu a na. Ngai ta u, tuhi sandamna ni chu a nih. Pathienin ei renga ta dingin a tharin ei thu suklang chu mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭaina hmasa hang nei tih. Hmangaina le lunginsietna sip kan Lalpa le kan Pathien iengkim thaw thei. Hunhai, nihai, i ruot ang hrimin Lalpa kum bulhai tlung nawk thei dinga i mi siemhai, kohranhai kan ni lei khawmin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin Lalpa, kan fel lei le kan ṭhat leia kum thar ni khat zanhai hmu thei kan ni naw a, nangma zangaina hun lawmum i mi la pek a nih tihai kan hriet lei khawmin i kuoma lawmthu kan hril bawk che a nih. Vawizan hin program item tinhaia nangman inpakna hla kan sakna ding le, ṭantu le, thupuong le, thuhriltu ding le, iengkima kan kuoma hung chenga hlawkna pakhat bek kan nei thei sengna dingin nangman mi ṭhangpui dingin kan hung ni che a nih. Chuonghai chu mi sandamtu ropui Lalpa Isu hmingin ka hung ni che a nih. Tuhin khuongpuhai kuta hla sak ei tih. Christian Hlabu number 365, Vanram in hmun pha. Hlabu 104-na, Hmangaina khawvel entu. Kalvari tlang thing cross chunga ka Lalpa an tlawm chu ka ngaituoin a va hlu e. Thina rapthlak kei thina chu thisen luon luongtir. Vawizana ṭanna hun neitu ding Pi Vanlalnghak a hun hlu tak la dingin ei fiel ni ta raw se. Hun lawmum tak el ka chang a, ka lawm bek bek a nih. Kum thar ni khat ei hmang zo a, a zan khatna ka hang chang bik el hi vangnei kan ti em em a nih. A mi ruottuhai chunga lawmthu ka hril ni raw se. Pathien thu thienghlim ti min ngaithla ngei tih. Deuteronomy bung 5 chang 33 a, in va hluo ding rama in um a, in ta dinga ṭhatna ding le in cheng sawng theina dingin Lalpa in Pathien thupek cheu lampui chu hraw tlun suok ding in nih. Hi lai pakhat hi lang tiem sang ka tih. Lalpa in Pathienin a lungkham ram a nih. Lalpa in Pathien mit chu kum thara inthoka a tawp chenin a fu hlak. Ṭha ka zuk ti em em a hi, kum thar hun lawmum tak el pekin ei um a. Chu laia chun hi ei la sir ngai lo, ei la tuok ngai lo ti ngei tih, hun thar, ni thar, kum thar ei thluna hin ei chengna rama hin ieng anga um dingin am Lalpan a mi dit a ti dam ka ngaituona tam tak a um a. Chun hi lai hin kum thar le kum tawp chenin Lalpa mit chu in chunga fu hlak a nih ti kha. Eini ringtuhai khawm hi kum thar a inthawk hin, kum bul a inthawk hin, kum tawp chenin Lalpa mit fuknahai ei nih ti hi a tharin hre inla ti ka nuom a. Chuong anga Lalpa mit fukna, Lalpa mit naulenghai ei nih ti ei hriet zing theina dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Lalpa ropui kan Pathian, hmangaihna le khawngaihna le zangaihna khat kan Pathian, kan sualna tienga min thung lo avangin kan lawm a lawmthu kan hril che a nih. Hun ṭha dang pek tlak pawh kan ni lo laiin Lalpa, kum 2026 Lalpa nangman min hlang kai ta ut mai a, i thu ropui tak kan chhiar aṭang khan Lalpa, kum thar aṭangin kum tawp chenin Lalpa mit fukna te kan ni tih a thara inhre thei turin ringtute, kohrante fimkhur taka Lalpa kal chawi thei turin nangin kan hma min hruai thar turin ka rawn ngen bawk che a nih. Zanin hun lawmawm hun ṭha chang lo le hmu phak loin tam tak thlanmual an liam mek a. Lalpa, chuti chung pawh chuan keini chu kan felna te, kan ṭhatna te kan inen a, aw, tling lo le tlak lo te kan nih lai reng pawh a, i Fapa Lal Isua Krista vanga tling le tlaka min pawm avang pawn kan lawm a lawmthu kan hril che a nih. Khawvel kan en a Lalpa, buaina le harsatna hlirin a khat. E, khai Lalpa kan fat nei zia ti hi thar, hre thar lei la ti hi ka duh em em a nih. Lalpa, nang lo leng rawh tiin kan ko che. Kan hmabaka hian eng nge kan tawh dawn kan hre lo. Kan lawm nge kan lawm, kum thar lawmawm kan thlen a hian Lalpa kan Pathian, kan thina tur nge eng nge kan chunga thleng tur kan hre lo. Chuvangin Lalpa, kan va luah tur ram hi eng angin nge kan hman dawn a, eng angin nge Lalpa i thu ang zela hmang thei turin, zanin lo kal khawm thei Lalpa i thlarauin min kaihruai ṭheuh turin ka ngen bawk che a nih. Aw, kan Pathian min hmangaihtu he kohran hi nangman i hmangaih Lalpa i din a ni a. Chuvangin khawngaih takin kohran mipuite pawh Lalpa thlarauah le Lalpa taksa malsawmna tam takin he kum thar lawmawm min hlang kai ta si si ni hi chuan Lalpa nangma duh dana kan tana kum ṭhat kum te, kum chhinchhia tlak te lo nih theina tura malsawm turin kan ngen bawk che a nih. Kan zanin hun hi Lalpa nangman min hmanpui la, i thusawitu tur pawh Lalpa thlarau ruai rawn ṭhetir nawn leh turin kan ngen bawk che a nih. Ropuina le chawimawina chatuanin nangin nei ang che. Chuong thil te chu min chhandamtu kan Lalpa duh tak Isua hmingin lawmthu sawi chungin ka dil a che. Amen. Christian Ṭhalai Pawlhai hla pahni an nei leiin tuin pakhat sak dingin, pakna inhlan dingin tuin ei ko ni ta raw se. Awle, vawizan kan hla pakhatna dingin Kum Thar Lawmum kan hung sak ding a nih. Pathien ram ta dinga thilpek ei chawi khawmhai kha hung chawi inla, hlantu ding Reverend T. Remthang Hrangchalin min hlan pek ding a nih. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Mi hmangaitu kan Lalpa le kan Pathien vana mi, vawisun January ni 1, 2026, zingkar hun ṭha tak i min hmangtir zo hnunga, vawizan khawm i kohranhai biekin thienghlima inlawia thu le hla inpawl tlang nawk thei dinga hun ṭha i mi pek hi ropui kan ti a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, i biekin kan hungin kut ruok ela hung lovin, kan thil neihai, pawisa sum dam, i ram ta dingin kan thei ang ang kan hung chawi khawm a. Hieng ang chawi khawm thei dinga malsawmna i min dawngtir hi ropui kan ti a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Kan chawi khawmhai hi i ram ta dinga ṭangkai taka hmang a ni theina dinga nangin malsawma sukpunga sukthienghlim dingin i lunginsietna kuta Lalpa Isu hmingin kan hung inhlan che. Amen. Pakna hla la ngaithla nawk ei ta, Nicole le a ruolhai tuhin pakna hla inhlan dingin ei lei ko nawk ni raw seh.